Salut à tous, avant que la vidéo commence, je tenais à m'excuser parce que pour la dernière vidéo, ça aurait été bien que que tout se passe bien, mais malheureusement, on a eu un petit problème de micro. Le micro n'a pas marché, donc on nous entend quand même. J'ai essayé de régler ça au mieux que je pouvais, mais malheureusement, voilà, le son ne sera pas à son optimal. Donc, voilà, vous m'envoyez désolé. Et sur ce, bonne vidéo. Salut à tous, aujourd'hui on se retrouve pour la dernière vidéo de La Nature en Bref. 12e sujet traité. Aujourd'hui on va parler de l'hiver des hiboux, donc hibou moyen-duc et hibou grand-duc. Donc dans la première partie, je parlerai des hiboux moyen-duc et dans la seconde partie, Timéo parlera des hiboux grand-duc. Les hiboux moyen-duc sont des hiboux quand même assez communs en France. L'été, ils nichent dans des arbres. Les hiboux moyen-duc, comme beaucoup de rapaces, ne savent pas faire leur nid et donc du coup quand ils nichent dans des arbres, ils volent le nid de corvidés, donc des anciennes aires de corvidés qui sont bien cachées à la vue de tous. C'est un peu plus difficile d'en voir, même si on peut quand même les trouver. Pour les trouver, il faut essayer de chercher des arbres dans lesquels il y a des fientes que l'on peut trouver, ou alors des pelotes. Et généralement, ils seront là, ils se reposent en fait globalement sur les mêmes arbres tout le temps. En hiver, ils se regroupent en dortoirs, donc il y en a généralement plus de 5 au même endroit. À Lyon, on a un dortoir qui est malheureusement assez connu, donc il y a beaucoup de personnes qui y passent et ça génère beaucoup de stress. Mais quand on y passe et qu'on connaît les coins, évidemment on peut voir les hiboux et c'est quand même assez incroyable de voir des hiboux dans un cadre urbain parce que ça change de d'habitude et c'est quand même super beau. J'ai à peu près tout présenté dans le hibou moyen-duc, donc je vais laisser Timéo parler du hibou grand-duc et on se retrouve juste après. Simon Végueux vient de vous parler du hibou moyen-duc et je vais vous parler du deuxième duc qui vient dans notre cher département, le grand-duc d'Europe. C'est un super prédateur, il est un peu en haut de la chaîne alimentaire terrestre, il peut manger des renardeaux, des petits chevreuils, il va beaucoup manger de corvidés, des pigeons. Le grand-duc d'Europe, c'est un peu le roi de la jungle, c'est-à-dire qu'il ne se cache pas dans des arbres très discrets comme le fait en hiver le hibou moyen-duc. Le hibou moyen-duc, l'arbre est très discret, mais une fois qu'on a trouvé l'arbre, on a trouvé tous les hiboux. Le grand-duc d'Europe, ils sont habitués aux falaises en fait. Et donc ils vont hiverner sur une falaise. Au début de l'hiver, vont commencer à se reproduire, avoir des places de champs et de reproduction avec leurs partenaires. Et puis ils vont nicher, pareil, soit dans un vieux nid de corvidés, soit dans une cavité, enfin dans un petit renfoncement comme ça dans la falaise, soit ça arrive à même le sol. C'est un très gros oiseau qui peut être très impressionnant et qui peut être plutôt difficile à trouver. Il est originaire donc des falaises, des montagnes, mais commence à se répandre dans les villes, notamment dans le nord de la France et en Belgique, où on observe de plus en plus des grands-ducs d'Europe nichés sur les bâtiments. Eh bien, merci à tous d'avoir suivi la vidéo. On tenait à vous remercier avec Timéo de tous les avis qu'on a reçus, Ouais. parce qu'ils étaient tous positifs, tous constructifs. D'avoir suivi les 12 plus un épisode de La Nature en Bref. Voilà, on espère que cette série vous a plu. Il y aura une vidéo normalement en début d'année avec un peu la suite de la chaîne YouTube, de ma chaîne YouTube, de la chaîne YouTube de Timéo peut-être. Enfin on verra en tout cas. Oui, il y aura une vidéo avant la fin du mois de janvier sur ma chaîne YouTube. Voilà, ça c'est dit. Et non, merci beaucoup d'avoir suivi cette série, on a mis beaucoup de cœur à le faire, c'était super. Oui, c'était un format assez particulier de faire de la vulga dans des temps très courts, surtout que on prenait pas tout le mois, on commençait pas le 11 du mois à faire l'épisode pour le 10. C'est vrai qu'on commençait souvent le 9. le 9 ou le 8. Voilà. Donc c'est compliqué. Mais c'était un très très bon exercice et on espère qu'on tentera un peu de le refaire. Enfin voilà, en tout cas on laisse ça là et on en dira un peu plus en janvier. Merci beaucoup d'avoir suivi, c'était Timéo et Simon. Merci beaucoup. Et voilà, à la prochaine. Salut. Salut.